В Ингушетию прибыл известный учёный-богослов Сейф Али Аль-Асри. Он встретился с ингушскими религиозными деятелями и хафизами. Учёный на протяжении 16 лет был муфтием в Дубае. В Ингушетии с лекцией шейх выступает во второй раз. Встречу организовал Центр развития духовной культуры «Нур». Лекция богослова прошла в Плиево в местном медресе. Все желающие могли задать учёному интересующие их вопросы. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب ХьабоагӀаш бола пайда ба, къаьстта хӀанз ашӀари Ӏакъидат, из никъ юкъара никъ ба из. Юкъара никъ ба из, Ӏаламнаха барт а бе, масса болча наькъашта товр деш, тоам беш болаш бола никъ ба из, тӀаккха из никъ хаварижаш ба, къаьстта дӀакъаьста тоаба, тӀаккха наьха цӀийнаш хьанал даь, цар рузкъаш хьанал даь, иштта кегий болаш бола нах, уж нийсбе болаш, тӀаккха цул совгӀа, хӀанз къаьстта вай из дешаш хилча, из кхетам, из мазхӀаб хьаийцачул тӀехьа, из юкъара никъ хьаийцача, нах нийсбе, новкъа баьнна дӀагӀоргболаш. Харца уйлаш ергйоацаш, туллин, кегийна уйлаш ергйоацаш, кхувш боагӀачарна, дийшачарна юкъера болаш бола никъ ба-кх из, берригача уммато барт а бе. На встрече говорилось о правильном толковании ислама, ценностях религии. Делалось это в целях уберечь молодёжь от влияния экстремистов. Цу, дий хьона, укхаза вай мехкара кегий нах динца бузбан болаш ба, дийша кегий нах хьа а баьхка, хоза, дий хьона, цу лекци енна тавхьидах. Иштта гулдалар хиннад, дий хьона, хоза моттиг я, дий хьона, хоза сагӀа кхийтта, цхьацца вай долаш дола, мехка латташ дола цхьацца къовсамий хаттараш а, цхьацца вайна, дий хьона, белгалдоахаш а, иштта цунах баян деш а, хоза дика мажлис хиннай укхаза, хоза дика, дий хьона, Ӏакъидату ТӀахӀавият яхаш дола, е мухтасар, дий хьона, чакхдаьккха, укхунах Дала мукъалахь ижазат денна, иштта, дий хьона, хоза гулдалар, хоза моттиг хиннай. Нийса ца тешаш цу Даьлах, дий хьона, моттиг я, цудухьа из Даьлах тешар нийса хургдолаш Ӏилма да, Ӏакъидат Ӏилма яхар, цу Ӏакъидатах, Ӏакъидату ТӀахӀавия яхаш дола Ӏилма, тахан цу Сайфул Ӏасрес вайна массанена, дий хьона, хьалха даьккхад укхаза, тӀаккха, дий хьона, из яздаь волаш вола, из Ӏилма яздаь вола имама тӀакхаччалца юкъе иснад долаш, зе оал цунах, из юкъе зе йолаш, из деррига, дий хьона, хьалха даьккхад, тӀаккха дукха хӀамаш, дий хьона, тахан наха юкъе къовсаме латташ дола хаттараш а, нах ца кхеташ дола хаттараш а, дукха хӀамаш цо хьа а даьшад, дукха хӀаман цо кхетам беннаб, дукха хӀаман цо сомаваьккхав. Тхьовронашкахь йолаш йола башхонаш я-кх цу тӀагӀолла, башха баьнна цхьацца ца кхетамаш, башха балар да-кх уммата юкъе, тӀаккха вай мехка цу хаттараш тӀагӀолла эгӀар деце, башха бовлар да-кх. Из башхо цхьан цхьоагӀон тӀа, цхьан бохаман тӀа башхонаш хьагулъеш, иштта бусалба нах вӀашка озаш, лоацца аьнначул тӀехьагӀа бусалба нах вӀашка озаш дар-кх.